mehénnot. Tar yián ehón Mondu aiccé, Mondur mazé 300-400 manúic, hodún moijjé hísab nái, ar andazor mazé 300-or uore 400, eddur dóro. Ene RFA wagaira, BBC wagaira riportor mazé hoódde 200-ottu baró beci manúic en hoór. Toi ítarar yó andaz gorí zará hoiyé eriya, 200-ottu baró beci óibo manúic en hoiyé de, hé andaz eri. Toi nam list no fai, ín maincé total gorér. Toi kissú manúic héçe bútore baiccé, ítarattú fura investigation gorá óibo. Hone zulum goijjé de, hone maijjé de, ítarar manúic baiccé de, ínoré hone mari félaiyé de, ín tin kissú basa kura ór. Baiccé de hínor wagaira wagaira hínor report mozin, hítarar juab mozin, Moge bum maijjé de yián sobut kiyá, Borma sorkare aijjó honikiyoré durun no mare. Toh Moge hoódde ki statement nelaiyé, añára no, Ruáingga ara, RSO-r fiyañs sur. Ara, RSO-r fiyañs sur, ó dase ki nam hoó uggúa, ki hoó, ARSA. Ítarare dase Borma sorkare giya gorá baiyé, training diyé, ítarare át goijjé, ítarare hána der, ítarare faler, hóde ítara gorédde, koume koume gulaguli gorédde, añára no. Bade no koumottí aijjó drone nái. Ruáingga koumottí ki nái? Saikel no solai no zane, saikel solade elóm no táile drone hone solaibo? Toi endilla. Kissú maincé aijjó báfer, Washingtonot zaiyóre, dase, ki nam hoó, John Kerryr hamman dase hári loiyóre, kissú maincóre mara dara goríbolla aijjó báfer, lekin niyot fura no deri. Abki maijjé de yián sobut, drone loi maijjé, durottú maijjé. Hétolla koume hoódde, gobá dedde, Borma sorkare drone no mare, helicopter loi mare de. Drone hone mare de? Bagi ókkole. Tóile bagi yót asé hon? Mog bagi. Final. Hínor kúb senele senele zeddúr añárattú zana foré, dhoóñr dhoóñr senel ókkol asé. Hínor zoriya bisar faiba de no. Eddin tuáñra ekkán kessú goillé, yíanor mazé bodola, zar bodola telot den hoi, uitará zodi zafai dilé, nizam mari táibo de. Ótto yíane, tuáñra eddin taráre maijjíla de no, tará eddin tuáñrare mar deri, endilla ekkán hotá hoibó de. Toóu mogor tarár gánor riport tulibó, tuáñra zedin honódin zodi taráre maro dóile héndilla. Toi nosib de nái, mogore mari faijjé de héndilla nosib hom. Toóu uggúa uçé dibou, koume mari féle. Bake no boni daiyore aijja gobore. Beci báigge dile yó nosibe no de. Abar há, nuksan óiye de yíanottí duniyaye zettót Jazeera, BBC, Bormar media zedún asé, dhoóñr dhoóñr, RFA wagaira wagaira, inot beggúnottí. Abar duniyair mazé hodún CNN wagaira wagaira, de asé BBC, AFP, éilla hodún dhoóñr dhoóñr giya nái, Anadolu, Manadolu hodún dhoóñr dhoóñr hodún senel asé. Ziínor mazé, ziínor news duniyai ola ókkole kari gorom gorí fare de. Mani ekkán kessú óile, yíanor mazé action reaction loi fare de, héndilla hodún maincé ziín news saá, hínor mazé añára tuli di. Tuáñrallá te añárar zubane kafi. Kiyá? Mesal hoóno nosá, tuáñra oinno zubano nobuzor. Nize hoóidde hín udda nobuzor de hísabe oinno zuban ki buzíba? Toi buzor de ítarattú insán óibo, ítara ikká sailé fúrai zargói. Hone ki hoiyé? Hé hísafor uore añára zikká zikká tuli diya uore Moge edún manúic maijjé, en hoi tuli diyé de honó koumor bonnai no gorí. Hélla sep maille fot fore, kuroil maille matát fore, en hoddin hodún Rohingyar hotá no niya. Toh, ehón Moge de yían hái baade statement ekkán tuille de yíanor mazé uitará Rohingyare, Rohingya hoijja diyére maijjé en hoiyére ítara ekkán gal mari gilé goiyó, duniyai cisi yíanore mozbut gorí dóijje de honnán, senel ola ókkole, goppi soppi maroinna ókkole, sual juab goróinna ókkole, endilla mokoddima boóinna ókkole hoóde Borma sorkare durún loi no mare, pelin loi mare. Bagi ókkole durún loi mare. Toi durún ín loiyóre hone marit fare, yían hoiyóre hoóde Mog baade eçe ar oinno honó part nái. Tóile tarár ham fíçot bazi giyói. Ehón kessú balai gora forer.